Bible study a kipan hi ni. Kipan nadingin a thu ngen ning. A siangtho a vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni zingsang in ah nangma thu nungtate khatvei lungngai thei dingin ah hun pha nong pia hite sungah Kha Siangtho in ah nong ompih a nong makaih ngiat nading utin Jesu min siangtho suangin kong ki-ap kik uh hi. Hehpihna vanglian Pa Pasian aw. I zakzak sa, i theithei sa hi. Late 51, a neu tang 1na panin ah tang 10na hi in ah, a diakin ah ka gen nop pen tang 4na hi. Hi in ah ahi zong a huam in ah simkhawm ni, projector te in ah simkhawm ni. Pasian aw, Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih inla, na hehpihna lian om bangin ka thupalsatnate hong phiatsak in. Ka khialhna panin hong silsiang kiuhkeuh inla, ka mawhna panin kei hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka thupalsatnate thei a, ka mawhnate khempeuh ka phawk ngitnget hi. Nangma tungah khialin nangma muhna ah a sia ka gamta khin hi. Tua ahih ciangin na pau nading bangmah om lo hi. Oh, sorry, lai khat kheng hi ngei a. Manlang hi. A khialsa mahin kei ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai tunga kipan a mawhsa ka hi hi. Nang in nuntakna sungah thumaanna na deih hi. Tua ahih ciangin ka lungsim tawngah cimna hong hilh in. Pukna tawh hong nul in, kei ka siang ding hi. Hong sil in, vuk sangin ka ngo zaw ding hi. Lungdamna le kipahna kei tungah hong pia inla, na hong sukgawp mipa hong lungdamsak in. Ka mawhna khempeuh na mai panin seel inla, ka khialhna khempeuh hong phiatkhiatsak in. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a maan ngaihsutna ka sungah hong guan in. Hi in ah, a dikah tuzing i gen nopna pen tang 4na. Nangma tungah khialin nangma muhna ah a sia ka gamta khin hi. Tang 4na tua pen. Tua ahih ciangin na thugenna le nang na thutanga thu na hong khemna ah pau nading bangmah om lo hi. Hih Lai Siangtho pen kisikna tawh kisai Lai Siangtho i a gen a kicing deuh mun khat hi dingin ah, Lai Siangtho siamte in ah a genna hi. Ei i zak mun deuh ah, a lian 51 a neu 5na mete ka suah cilin ci hi. Hih pen a tangthu in ah a background en lehang David kumpipa i a tangthu hi in ah, David kumpipa Bathsheba tawh hong khial khit tak ciangin ah, a mawhna in, tua pana a mawhna panin ah kisik in ah Pasian tungah a kisikna a genna hi. Hi in, hih sung munah kisikna, kisikna man taktak hih Lai Siangtho munah hong gen ci ni. Hih chapter 51na hi zongin ah, chapter 52na hi zongin ah, koi bangin ah David kisik hiam cih a step in ah en to lehang. Hi in ah kisikna man taktak om theih nadingin ah, in ei zong kingaihsun leng ka kisik takpi hiam ci-in ah, ei le ei i kingaihsut, i ki-et takteh khat veivei a kisik takpi mah ka hiam, a kikhel takpi mah ka hiam i cih hun a tampi om. I hoih i kisak lohna, a tuate mah sem teitei i hih tak ciangin ah, i kikhel taktak loh honpi khat mah om ding mete. In tua hi in, ahi zongin ah David kumpipa pen a kikhel sinsen a na hihna i Lai Siangtho in ah hong mu, hong hilh, hong musak, hong hilh. In, Hih sungah gelh lian khang in ah sau ding ahih teh, Late 51, a tang 14 le tang 15na a kikhel khit takteh Pasian minphat, Pasian i thutanna a na phahna a tua hong gen hi in. A tangthu i theihsa mah bangin ah, hi in hih kikhelna a pian theih nadinga bang theih kul, i sunga mawhna, i mawhna pen ei le ei in ah i muh kul ci ni ei maw? Tua mawhna pen a masa in ah koi dan a kimu ding cih, i nu le i pa i hong muhsak dan hi lo. I hoih lohna, i mawhna, i khialna, tuate i lawmte i hong muhsak dan hi lo. Tua khit teh ei le ei i kimuh dan hi lo. Tua mawhna i muh dan koi banga kimu ding? I Lai Siangtho sia, nangma tungah khialin nangma muhna ah a sia ka gamta hi ci. Pasian muhna lianah. Hi in, David kumpipa nuntakna en lehang, David kumpipa cih bek hi lo in ah, ama i mihoih ahihna, mihing muhna tawh a gen ding hi lehang, amah pen mi mawkmawk ahi lohna, galhang mete, warrior, galhang, tuate makai, music siam, Pasian it maw taw, tua khit teh tuucing, bang om lai, siamna a kicing kumpi, siamna a kicing mihing adingin ah kicing sinsen ahihna, tua bang nangawn in ah bang dia hih pa in ah mawh hiam, a mawhna kimu thei hiam? Pasian mai-ah a mawhna a kimuh takteh, nangma muhna a sia in ah ka gamta hi ci. Mihing muhna in ah David kumpipa pen en lian hi lehang, pauban nading mahmah om lo, amah i quality pen kinei zo lo hi ve. Maw taw, ka bia sia hi lai ei, dena i khen khak lo maw taw. David in ah sai sia zong hong hi mawk. A veka mihingte i deih theih ding khempeuh a na nei hi in. Aw, ahi zongin ah amah i tangthu thei, i theih mah bangin ah, tua banga a kicing mahmah mihing muhna paubanna om lo ding zah pen a lungsim tawngah amah le amah in a selsim khinkhian na om mawk ahi ve tua mawhna. David kumpipa in tua a muh theih nadinga a muh, Pasian i muh dan a kimuh masiah pen amah le amah sel, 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 sel in tua a kimusak thei ding pen Pasian kammal, Nathan in ah a kiangah va pai in Pasian kammal tawh khial ci ei, tua a na pulak lian takteh, aw, a sungah aman Pasian i muh dan a kimu ta ahih cianga, mete, hih sung munah nangma muh dan, na mai-ah na muhna a sia in ah ka gamta khin hi ci, kisik nadinga step masa penpen ah ei le ei i kimuh dan zong hi lo. Pasian i muhna lian pana, aw, David in tua a muh takteh, amah le amah zong a kimuh dan kitelpak nai lo ahi ve. Nathan in a mawhna gentehna tawh gen zezen mete, khua khatah mihau khat om, tuate mizawng khat om, mihau pan a tuu tampi nei, mihau lo, tua mizawng pan a tunu khat bek nei. Tua pen zin khat hong pai in, zin hong pai takteh, tua teng, mihau pan a ama tuu go loin, tua tuu khat a nei nu i a tuu pen va gawhsak in. Va gawhsak in tua zinpa va vang mingmek hi ci. Tua lian le David in pen mansa dek lo e, tua pa i gamtatna. Hih pa pen a thah ding, a sih dingin a kilawm hi. Hih a tuu laksak pen a zah lina a loh dingin kilawm hi ci, tua hong gen lian takteh, Nathan in bang ci, tua pa nang na hi ci. Tua a theih lianteh, aw, a kiselsel den a kisel, mi muhna khempeuh pana a hoih dinga gamta dan teng khempeuh bang hong puakkham lian ahi maw, aw, Pasian in ah hong mu hi ve, mete. In, i kisik taktak theih nadinga Nathan honpi khat kisam hi maw taw. I zite zong Nathan maw taw hi thei, i pasalte zong Nathan hi thei, i tate zong in, ei pen tapidawte pen Nathan kisuak nuam zel ei maw, mi a mawhna teng bel pulak, pulak zel maw, i hoih lohna teng mu zel in a tawpna bang ei taktak in i personal Nathan ding kisam mawk hi ve. Aina le, mi Nathan kisem zel in ei le ei i inn-a tan ding kuamah a deih pha lo cih zong maw, tua in Pasian muhna a sia in ah ka gamta hi, kua i muhna kikhel nadingin ah, Pasian muhna i a na thupina tuate in kikhelna hong pian theih nadingin ah vaipuak, i mawhna ah vaipuak i lak ngamna. David hong kikhel takte a mawhna vaipuak la ngam lian ahi ve. Mihingten vaipuak la ngam lo hi na, a mawh lam i khial lam kithei. Ka mawh hiam, ka khial hiam? Ka mawh hiam, ka khial hiam cih pen kisitsam in. Adam panin a gen lehang, Adam in ah ka mawh hiam, ka khial hiam? Them khial kha mang in, ahi hang gulpi tung suan ahi na. Gulpi tung a mawhna suan. Sorry, Adam ci, Eve in. Maw, tua danin ah kisot toto. Eve in zong kua tung suan? Satan tung maw, tua bangin ah kisuan toto. Hih sung munah kuan hong suan toto le, David in zong kua tungah suan leuleu a mawhna pen? A mawhna pen Uriah a thahlup takte, Uriah i cih pen Ammon te tawh galsim a a pai hi in ah, galsim laitaka tua a kithahlup takte, Joab in galkap mangpa in ah David kiangah kamtaite a paisak takte, David thupuak a paisak takte, David in ah bang thu puak kik hiam cih leh, hih pen gal kisimna bang tawh si ding, temta tawh si ding maw, thal tawh si ding maw, koi banga kisi ding cih thei lo hi, a kisi thei mah hi, ci bilbel ahi maw. Hi in David in ah bang ci, a mawhna pen, hih a pianna pen ama tung, ama hanga a piang ahi pen kiphawk lo ahi ve. Kiphawk lo in ah kua tung suan, gal tung suan, Ammon mite tungah tua mawhna pen na suansuan lai maw taw. Hi in a vaipuak la lo. Ama i mawhna pen vaipuak na la lian hi leh Uriah tungah sihna hong tung lo ding. Tuate a dangte maw taw, Bathsheba tawh mawhna hong piang lo ding, tualthahna hong piang lo ding, numei tawh mawhna hong piang lo ding, tua bang teng pen a vaipuak a lak ngam lohna. Hi in kikhel nading, a pian theih nading a nihna vaipuak. Tua teng vaipuak khempeuh i lak theih nadinga bang, Pasian i muh banga kimuh theihna maw taw. A tawpna gen leng, tua teng vaipuak a lak khit takteh David hong puak kham tai maw taw. Kap, kam, kam, ci ken kap. Kap mete, Topa khial ing ei, Pasian aw, khial ing ei. Hih a lina, tua khit takteh, bang, a tawpna hong gen niam, tua ahih ciangin, na thugenna ah nang na thutang a ci. Thu na hong khenna ah pau nading bangmah om lo hi. Pau theihna om nawn lo. Kikhelna. Dena i cihte pen i kikhel nadingin a step masa, ei le ei, Pasian muh banga i kimuh theihna. A nihna vaipuak la ding. Mete, a tawpna aw, Pasian in ah hih hong thukhenna, tuate pen a man tak hi ve. Pasian in ah a gam, a tang takin ah a nungta, i mawhna a pulak khia Pasian hi ve cih tua kitel theihna maw, kitel theihna David in ah hong nei. Tua nei tak, aw, kikhelna man taktak a na piang pan hi ve ci hi Lai Siangtho a tom kiukiau. Banga, a tawpna ka khum nuam ah, nangma tungah khial in ci, nangma tungah ci. Hi in, hi in ah, a Lai Siangtho a kammal pian, paizia, kammal kithuap ci nei maw, nang, nang ci. Hebrew te in ah, khasiatna le dahna kisiknate om tak ciangin ah, hih bangin ah kammal kithuap in a mete lo uh hi ci. Ei i zak ngei David a tapa Absalom hong sih tak ciang, maw ka ta, ka ta Absalom kong it ka ta maw, dahna pulakna, double kam, kammal kithuap. Hih sungah Mikang pan ah you, you, only you. Mete, nang, nang, nang mai bekah ka khial hi. David in ah a mawhna a selcip nop lai sungteng Pasian mai bekah a khial. A khial, dena Pasian mai bekah a khial hi lo ahi ve, a taktakah. Aina, Uriah mai-ah zong khial, Bathsheba kiang zong khial, galkapte mai-ah zong khial, a kumpi hihna zong a khialna tam mahmah napi in, bang hangah Pasian kiangah hih bangin ah, a khialhna bek hong pulak hiam cih leh, a tang khatna hi khat vei gen lai nuam. Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih inla ci-in. Hih in Pasian i a hehpihna, mete, a mawhnate khengval ah, dena ama i khialhna mawkmawk hi nawn lo in, aw Pasian itna mai-ah khial, Pasian hehpihna pen simmawh ahihna dongah hong tel takteh kikhelna man taktak. Hih bangin ah ka gamtat pen, ka gamtatna hangin ah dan ka thuah ding a man hi mah ve aw cih ciang hi nawn lo in, aw Pasian i ka gamtatna hangin ah Pasian hoihna le hehpihna pen a simmawh a bawlsia ka hi ta a cih tua thei ahih ciangin, dena a khialhna tuamtuam om hangah Pasian tungah aw mawhmaina hong na nget diakna pen hi in ah, Pasian tungah mete ama i a kisikna, a kitel sinsenna hi cih, tua teng a gen hi ni. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tuni ciang Pasian in cingkemin zing khuavak phate musakin